Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн кусыны фӕндиӕгтӕ президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады фыццаг рабадт. Сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс паддзахадон ӕдасдзинады комитет райста ӕххуысӕвӕрӕсӕг коллегӕтӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ юбилейы цытӕн зындгонд поэтессӕ Чехойты Оляйы 80 азы бон банысан ӕрцыд уӕрӕхӕй. Ацы азы нывӕзтмӕ хаст арӕзтадон процесстӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, стӕй Мӕскуымӕ йӕ балцы фӕстиуджытӕ. Уыдон фӕдыл президент Гаглойты Алан фехъусын кодта хицауады уӕнгтӕн абоны рабадты. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд ног сфидаргонд хицауады фыццаг рабадт. Ӕмбырдӕн сӕрдариуӕг кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цӕст сын бауарзта республикӕйы хӕрзиуӕгӕн куысты ӕнтыстытӕ. В первую очередь хочу поздравить всех вас с назначением новый председатель правительства Джамбулат Мирвадикович. Особо хочу отметить новых членов правительства Джиоев Константин Мурадович, первый заместитель председателя правительства, который будет курировать социальный блок, министр образования Плиева Рима Шамиловна, министр культуры Мамиев Григорий Петрович. Хочу всех еще раз поздравить, пожелать плодотворной работы во благо народа Республики Южная Осетия. Гаглойты Алан фембӕлды хайадисджыты базонгӕ кодта Мӕскуымӕ ӕрӕджы йӕ балцы фӕстиуджытимӕ, цыран ӕруынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады, экономикон рӕзты ӕмӕ социалон ӕххуысы фарстытыл. Президент бахахх кодта, йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ кӕй сбӕлвырд кодтой сӕ цӕттӕдзинад. Встречался с первым заместителем руководителя администрации президента Российской Федерации Сергеем Владимировичем Кириенко, с начальником управления Яриным Андреем Вениаминовичем. Обсуждали вопросы в правительстве с Александром Валентиновичем Новаком, вопросы безопасности с первым заместителем секретаря Совета безопасности Российской Федерации Рашидом Гумаровичем Нургалиевым. Были и другие встречи. Наши коллеги на всех уровнях и на всех встречах подтвердили еще раз, что поддержка Южной Осетии продолжится по всем направлениям. И, конечно, эти вопросы нам будет необходимо отдельно по ведомствам обсудить, подготовить по определенным вопросам наши предложения. Президент Гаглойты Алан бахӕс кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсарӕн, цӕмӕй ӕппынӕдзух кусой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ интеграцион процесстӕ рауӕрӕх ӕмӕ фӕарфдӕр кӕныныл. Учитывая весьма сложную международную обстановку, это больше касается Министерства иностранных дел, необходимо в приоритетном порядке особое внимание уделять совершенствованию отношений со стратегическим партнером Южной Осетии Российской Федерации, являющейся единственным гарантом безопасности нашей республики в контексте реализации положений договора о дружбе и союзничестве. И от 18 марта 2015 года о союзничестве и интеграции. Необходимо продолжить координацию международной деятельности исполнительных органов государственной власти в целях проведения единой политической линии Республики Южная Осетия. Уделять особое внимание обеспечению дипломатических и консульских отношений Республики Южная Осетия с государствами, признавшими Республику Южная Осетия, а также налаживанию контактов с другими странами. Мы совсем недавно этот вопрос, Хасар Муратович, ждали, и наши коллеги в этом вопросе, надо им отдать должное и выразить очередной раз слова благодарности, что по этому направлению наши коллеги тоже проводят очень серьезную работу и каждый раз это отмечают. Отдельно, Хасар Муратович, поручение на постоянной основе вести работу с нашими коллегами по расширению и усилению интеграционных процессов с Российской Федерацией. Этот вопрос тоже обсуждался в ходе командировки. Ноджыдӕр ма иу ног инвестицион программӕйы проект у горӕты цады алыварс хӕрзарӕзт скӕнын. Уый у цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. По моему поручению, значит, Джамбулат Мирвабикович лично тоже отрабатывал этот вопрос. Внесли в новую инвестпрограмму асфальтирование дороги к святилищу Джер. Цӕмӕй Джеры дзуармӕ. 80 аз асфальт сараза. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд, ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы фидӕнмӕ та Джерӕй Църумӕ бынмӕ ӕмӕ кӕронмӕ хъуамӕ Уанатӕй Хуыцъейы кӕм ӕрхизы, Хуыцъейы онг сасфальт кӕнӕм. Нӕхӕдӕг дӕр Ирыстонӕн йӕ хуссарварс дӕр ӕмӕ йӕ цӕгатварсӕй дӕр тынг бирӕ адӕм цӕуын байдайы, цӕмӕй сӕ бинонтимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ, уӕлдайдӕр исчи куы фӕтыхсы кӕнӕ ӕнӕниздзинадӕй кӕнӕ истӕмӕй куы ивӕрзы, уӕд фӕцӕуын байдайынц Ортакӕсӕйты Уырысӕй, алы регионӕй дӕр ӕрцӕуын байдайынц, цӕмӕй ссӕуой мӕ бафӕдзӕхсой. Уымӕй дарддӕр кӕд туризмы кой кӕнын байдайӕм, уӕд ӕрмӕст администрацимӕ, ӕрмӕст президентмӕ нӕ, фӕлӕ кӕмӕдӕриддӕр нӕ по ведомствам уазджытӕ ӕрцӕуын байдайынц. Уыдон алчидӕр йӕ уазджытӕ кӕнынц, йӕ хорзӕх уӕд ӕмӕ чызджы зуар фенын кӕнынц ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсын байдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын ацы хъуыддаг кӕй бантысти, мӕ нын кӕй рацыдис, уый тынг стыр къахдзӕф у. Мӕ хом дӕр нӕмӕнгӕй хъӕуы бузныг зӕгъын нӕ коллегӕтӕн, кӕд уын нӕ бамбӕрстой, фехъуыстой нӕ, ӕмӕ бахастам инвестпрограммӕмӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы аз капиталонӕй сцалцӕг кӕндзысты Черепичныйы уынг дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Кадрон ивындзинӕдтӕ. Паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн баххуыс кӕнын. Ацы фарстытыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Боны фӕткмӕ хаст фарстыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны хицауад абон сфидар кодта 2026 азы республикӕйы паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законы проект. Уый фӕдыл доклад сарӕзта финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Козаты Родион. В соответствии с предлагаемыми изменениями, значит, в действующий закон, доходы составят 8 миллиардов 949 миллионов 323 тысяч рублей. Расходы 9 миллиардов 685 миллионов 17 тысяч рублей. В основном изменения касаются, значит, отражения остатков средств финансовой помощи Российской Федерации, предоставленной в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционных программ содействия. Министртӕ ма растыл банымадтой ӕфсӕддон хӕс ӕмӕ службӕйы тыххӕй закъонмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Уыдон фадат дӕттынц службӕгӕнджытӕн 3 мӕйы фӕстӕ хъахъхъӕнынады министрадимӕ контракт бафыссынӕн. Внесение поправки в закон Республики Южная Осетия о воинской обязанности и военной службе от 9 июня 2010 года номер 157 позволит ускорить заключение контракта военнослужащих срочной службы с Министерством обороны не менее чем через 3 месяца военной службы, срочной военной службы сроком на 3 года, что также повлияет на повышение эффективности служебной деятельности, обновлению кадров, улучшение качества выполнения поставленных задач и поддержание высокой боевой готовности на уровне, гарантирующем обеспечение безопасности Республики Южная Осетия. Министр ма фехъусын кодта, Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад фӕстаг азты дӕргъы фыццаг хатт кӕй у ӕнӕхъӕнӕй комплектацигонд. В связи с проведенной ранее совместной работой оборонных ведомств Российской Федерации и Южной Осетии по увеличению денежного довольствия, оснащению техникой, вооружением и новой формы одежды повысился престиж военной службы. Впервые за много лет Министерство обороны Республики Южная Осетия укомплектовано в полном составе. В рядах вооруженных сил республики срочную службу проходит более 100 военнослужащих. Хицауад ма сфидар кодта 2026 азмӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс ӕмӕ рӕзты программӕ. Уый здӕхт у сӕудӕджерады ӕнӕфӕцудгӕ рӕзт сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Государственная программа поддержки развития малого и среднего предпринимательства на 2026 год разработана в соответствии с законом Республики Южная Осетия о развитии малого и среднего предпринимательства в республике. И разработчиком является Министерство экономического развития. Основными целями программы являются обеспечение устойчивого развития сферы малого и среднего предпринимательства республики, расширение налогооблагаемой базы республики, создание дополнительных рабочих мест и повышение самозанятости населения, увеличение реальных доходов населения, увеличение количества фактически действующих субъектов малого и среднего предпринимательства. Для достижения целей намечается создание благоприятных условий для развития малого и среднего предпринимательства, в том числе инфраструктуры поддержки малого и среднего предпринимательства и привлечение средств в сферу малого и среднего предпринимательства. Министрты кабинет йӕ фарс рахӕцыд законы фыццаг проектӕн, кӕцыйы руаджы нысан цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕн максималон аргъ сӕвӕрыны хъуыддаг. Документ здӕхт у республикӕйы цӕрджыты фыццаграды медикаменттӕ ифтонг кӕнынмӕ, афтӕ ма фармацевтон къабазы ӕргътӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕныны ӕргом механизм саразынмӕ. Проект направлен на обеспечение доступности жизненно важных лекарственных препаратов для населения республики, а также создание прозрачного механизма регулирования цен в сфере обращения лекарственных препаратов. Проект постановления утверждает предельный размер оптовых надбавок и предельный размер розничных надбавок к фактическим отпускным ценам производителей, выраженный в процентах, дифференцирован в зависимости от стоимости лекарственных препаратов. Сам проект постановления правительства имеет безусловную актуальность. Абон ма ӕрцыд кадрон ивындзинӕдтӕ дӕр. Республикӕйы хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Кокойты Руслан. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдары хӕдивӕджы бынатӕй ссӕрибар кодтой Оттаты Андрейы. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй та нысангонд ӕрцыд Зозиты Эдуард. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕгӕй снысан кодтой Зассеты Майяйы. Черкъоты Регина, Коцты Зарина, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Радон ӕххуыс Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн баконд ӕрцыд хорз лӕвар. Уыдонӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ӕрӕрвыстой сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс. Уагдонмӕ абон фӕуазӕг президент Гаглойты Алан дӕр паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта кусджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг коллегӕтӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Спецподразделение КГБ для проведения строевого смотра построен, докладывал генерал Кадин. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг федта уӕрӕсейаг фарс ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн цы техникӕ ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс балӕвар кодта, уыдон. Сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ӕххуыс бакодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы ветерантӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд скондӕн цы ӕххуыс бакодтой, уый фӕлгӕтты сын лӕвӕрд ӕрцыдысты тактикон уӕлӕдарӕсы ӕмӕ къахы дарӕсы комплекттӕ. Комплекты, 50 комплектов средств защиты с пластинами, это мы отдельно вытащили, ботинки, форма такого и 50. Это наши ветераны. Ну и хочется поблагодарить наших ветеранов, ветеранов Федеральной службы безопасности, наших коллег, которые нам оказали такую помощь. Комплекттӕй иу комитеты сӕрдар Юрий Кади балӕвар кодта гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн, куыд паддзахадон ӕдасдзинады органты ветеранӕн. Душа радуется, когда человек видит то, что получается поддержать ребят. Здесь есть и молодые ребята, но в основном все они принимали участие в боевых действиях 2008 года, до 2008 года. Поэтому ребята достойны. Мне тоже посчастливилось вместе с ними прослужить, как родным братьям. Остались вот такие самые теплые братские отношения. Сегодня, конечно, радуюсь тоже вместе с вами, что Да, получается для ребят. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта уӕрӕсейаг коллегӕтӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта комитеты кусджытӕн сӕ цӕсгомджын службӕйы тыххӕй, банысан кодта сӕ хайбавӕрд республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Лӕппутӕ, фидар ут, нӕ фыдбылыз ут. Стыр хӕстӕ ныл абон. Чердӕм фӕзилджын ситуаци ӕви нӕ кӕронмӕ ничи зоны. Хуыцау дӕр, Уастырджи, зӕдты зуӕрттӕ дӕр алкӕмӕн дӕр нӕ ххуыс кӕнӕг уӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, ма бахъӕуӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд хъуамӕ сӕттӕуӕм. Ме иумӕ дыууӕ хатт нӕ фенын кодтат, куы бахъуыди, уӕд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын куыд хъӕуы ӕмӕ кӕронмӕ фӕлӕууын куыд хъӕуы, уый дӕр. Исчи взонг кӕстӕр ӕфсымӕртӕ кӕд уын хъуамӕ уӕ фӕдыл сӕуой, ӕвсыхӕс усы хъуыды исуй. Мӕ мах та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон кӕй онгом мах дӕр нӕ хӕстӕ уӕ разы дӕр ӕххӕст кӕй исуй. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан ведомствойы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн загъта сабырдзинад, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ сӕ службӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕрзӕбонӕн. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйы нырыккон литературӕйы ирддӕр фысджытӕй сӕ иу, афтӕ зӕгъӕн ис, уӕздан ирон сылгоймаг ӕмӕ поэтессӕ Чехойты Оляйӕ. Уымӕн уӕззау уыд йӕ цардвӕндаг, фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ никуы асаст йӕ ныфс ӕмӕ йӕ хъару. Знон Оля банысан кодта цытджын юбилей. Поэтессӕйы номыл загъдӕуыд бирӕ хъарм арфиаг ныхӕстӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Бӕллиццаг кӕм уыдтӕн мӕ фыды вджид, Ӕз мады сӕрӕй баззадтӕн афтид. Азтӕй хъӕздыг зӕрдӕйӕ ӕфхӕрд. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат, Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Джусойты Нафийы премийы лауреат Чехойты Ольга юбилейон изӕр. Поэтессӕ цы хӕссы стай азы. Зын ӕмӕ уӕззау уыд йӕ цардвӕндаг Чехойты Ольгӕйӕн. Хӕрзчысыл уыд, афтӕмӕй амард йӕ мад. Схъомыл ӕй кодта йӕ фыдыхо Джиоты Аннӕ. Кӕд ӕм тынг хорз зӕрдӕ дардта, йӕхи хъӕбулау ӕй уарзта, уӕддӕр сывӕллонӕн йӕ мады ничи баивдзӕн, загъта Ольгӕ йӕхӕдӕг, мадзалы фӕлгӕтты цы чысыл кинофильмы вдыст ӕрцыд, уым. Амонд хъӕуы царды райгуыры лӕг, сидзӕры фӕхъӕуы хи мады узӕлд. Цард ныккӕлӕд Ирыл, Ир бӕстӕ уӕд буц, сидзӕртӕн фӕдарынмӕ ме ххуысы къух. Юбилейон изӕрмӕ ӕрбамбырд сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, сфӕлдыстадон интеллигенци ӕмӕ фыссӕджы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта юбилярӕн ӕмӕ банысан кодта, ирон культурӕ ӕмӕ поэзимӕ йӕ хайбавӕрд ӕгӕрон кӕй у. Ӕз куы фенын байдайын искӕмӕн фадат ис, цӕмӕй йӕ ныййарӕг мадӕн балӕггад кӕна, уӕд адӕймагы зӕрдӕмӕ ӕндӕргъуызӕн хъару байдайы. Мӕ бон мӕнӕ Тедеты Джамболат йӕхӕдӕг дӕр ам ис, мӕм ӕвсы хъуыддаджы тӕхуды кӕнын, фадат ын кӕй ис, цӕмӕй йӕ ныййарӕг мады афтӕ буз кӕна ӕмӕ йын немӕ иумӕ лӕггады ӕгъдау кӕна. Сӕгауатмӕ Ирыстойнаг цады нӕнизинад радтай, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕн фадат дӕттай ӕмӕ дӕ сӕ къухтыл дӕр хӕссой, син дӕр дыл кӕной ӕмӕ дын лӕггад дӕр кӕной. Ныййарӕг мадӕй зынаргъдӕр ӕрчъегӕн саргъ исынӕй. Афтӕ ма нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Чехойты Ольгӕйы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан арфӕ ракодта поэтессӕн йӕ юбилейы цытӕн, загъта йын бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ бахахх кодта, зӕгъгӕ, Ольга Суликойы чызджы хайбавӕрд национ литературӕйы рӕзтмӕ у стыр. Без преувеличения каждый присутствующий сегодня в зале, как и весь наш народ, все жители нашей республики и далеко за пределами нашей республики знают вашу доброту и отзывчивость, то, с какой любовью и теплотой вы относитесь к родине и к своему народу. Ярким подтверждением этому является весь ваш жизненный путь, ваше творчество. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз йӕхи рады схорзӕхджын кодта Чехойты Ольгӕйы Цӕгат Ирыстоны парламенты кады грамотӕйӕ. Литературӕйы фадыджы йӕ егъау ӕнтыстыты тыххӕй поэтессӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕджы кадджын ном дӕр. Для меня сегодня большая честь находиться на этой прославленной сцене и от имени главы Республики Северная Осетия Алания Меняйло Сергея Ивановича, от имени депутатов парламента Республики Северная Осетия Алания, от себя лично приветствовать вас, дорогие друзья, и поздравлять дорогую, уважаемую Ольгу Сулюкоевну с днем ее рождения. Ольга Сулюкоевна прошла очень яркий, профессиональный и жизненный путь. И на всем этом пути была образцом мудрости в принятии жизненных решений, благородства в общении с людьми. Ее благородство – это яркие примеры, когда государственные премии она передала детям, сиротам. И таких случаев в ее жизни было очень много. Ацы изӕр Чехойты Оляйы номыл хъуыстысты бирӕ хъарм ныхӕстӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бӕрнон кусджытӕй. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой, уый хӕларзӕрдӕ ӕмӕ стыр зӕрдӕйы хицау кӕй у. Паддзахадон драмон театры сценӕйы хъуыстысты авторы хуыздӕр уацмыстӕ. Изӕр ацыд хъарм атмосферӕйы. Йе сфӕлдыстад фылдӕр конд у уарзондзинады, адӕймаджы хъысмӕты философон хъуыдытыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕй. Йе сфӕлдыстад нымад у нырыккон ирон литературӕйы сыгъзӕрин хӕзнайыл. Сӕ маст ын урӕдта кӕддӕрид йӕ риуы, Сӕ зындӕр рӕстӕджы сӕ разӕй цыди. Йӕ мӕгуыры гаккӕй нӕ уагъта ысдзурын. Ӕмбӕрста йӕхицӕй йӕ адӕмы маст. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист ӕмӕ фыссӕг Остъаты Алан цыбыртӕй ӕрдзырдта поэтессӕйы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Бирӕтӕ абон дӕр нӕ зонынц, Олян йӕхи мыггаг кӕй у Джиотӕй. Йӕ фыды ном та хуынд Оля. Гуыргӕ ракодта Карелы районы Къултуйы хъӕуы. Ӕхсӕзмӕйдзыдӕй баззад мадӕй сидзӕр, ӕмӕ йӕ фыд ӕрхаста йӕ хо Аннамӕ Бехъмармӕ. Чехойтӕ уыд моймӕдзӕг. Анна уыд авд ӕфсымӕрӕн иунӕг хо, йӕ цардӕмбал Чехойты Суликъоимӕ сӕхицӕн уыд ӕртӕ сывӕллоны. Фӕлӕ амондыскӕнӕгӕн цы загъдӕуа, ӕртӕ азы куы сӕххӕст, уӕд амард йӕ фыд дӕр. Цыппар сывӕллонмӕ кӕсын хъуыд, ӕмӕ чидӕр омнӕ зондамонӕг фӕци, зӕгъгӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн хатыртӕ ис, ӕмӕ де фсымӕры сидзӕры уӕхиуыл ныффыссут. Ӕмӕ ныффыстой Чехойтӕн. Амонддӕттӕгӕн йӕ мад нӕ фыды байста, советон дуджы та йын цыдӕр бӕрнон дурзӕрдӕтӕ йӕ мыггаг ӕмӕ йӕ фыды ном байстой. Йӕхи рады Чехойты Оля бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Стыр бузныг зӕгъын. Алчидӕр йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ ныууагъта ӕмӕ хӕуи тыххӕй рараст ис ацы залмӕ. Ацы залы алкӕй алкӕцы бадӕгы раз дӕр ӕз зоныбыл кӕнын. Чехойты Ольга у Хуссар Ирыстоны нырыккон литературӕйы иу ирддӕр адӕймӕгтӕй сӕ иу. Йе сфӕлдыстады хӕст у арф лирикӕйӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадӕй, царды философон ӕмбарынадӕй. Цотиты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ Мӕскуымӕ уый тыххӕй массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар брифингы рӕстӕджы. Ведомствойы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Венесуэлӕйы бӕстӕты хсӕн дарддӕры хӕларадон ахастыты фарст дӕр. Мӕскуыйы паддзахадон ӕхсӕнадӕмон ахастыты институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ ацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдонӕн дӕр министр сарӕзта хъусинаг. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар брифинджы рӕстӕджы лӕмбынӕг ӕрдзырдта журналисттӕн Мӕскуыйы горӕтмӕ йӕ кусӕгон балцы фӕдыл. Уагъд ӕрцыд къорд ахсджиаг дыууӕфарсон фембӕлды. Сӕ нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад чи банымадта, уыцы паддзахӕдты ӕххӕстбарджын минӕвӕрттимӕ. Министр радзырдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Венесуэлӕйы бӕстӕтӕ дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныныл. На прошлой неделе состоялась рабочая поездка в Москву. Для нас это не секрет. Россия является стратегическим партнером, и во многом и в основном наши контакты проходят через Российскую Федерацию. Собственно, это географически логично, поскольку с южной стороны у нас пока не совсем все стабильно. Но работа в этом процессе, в этом направлении идет. В Москве имелись у меня встречи, в том числе и в посольстве Никарагуа. Как известно, Республика Никарагуа была первой, которая после Российской Федерации признала независимость Южной Осетии в 2008 году. И для нас очень важно поддерживать, развивать отношения с этой латиноамериканской страной. То же самое у нас есть планы в отношении Венесуэлы, собственно, и с послом Венесуэлы в России Хесусом Саласаром Веласкесом я имел встречу. Джиоты Ӕхсар йӕ раныхасы банысан кодта Венесуэлӕйы адӕмӕн ацы аз уӕззау кӕй уыд, кӕцы баст уыд президент Мадуройы адавдимӕ. Мах кӕддӕриддӕр стӕм сӕ фарсмӕ, афтӕ ма министр комментаритӕ радта ӕрӕджы Гуырдзыстоны президент цы куырдиат сарӕзта, уый фӕдыл дӕр, зӕгъгӕ, ирӕттӕ ӕмӕ абхазӕгтӕ хъуамӕ цӕрой иумӕ Гуырдзыстоны сконды. Министр йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ республикӕтӕ дӕр раджы равзӕрстой сӕ фӕндаг. Мах бонӕй-бонмӕ фидардӕр кӕнӕм нӕ ахастытӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ, нӕ сӕйраг стратегион партнеримӕ. Здесь не может быть каких-то иных подходов, никакой речи об едином государстве, едином проживании нет и быть не может. История, наша история совместного проживания с Грузией, к сожалению, имеет очень много негативных примеров, которые нам подсказывают то, что эти и геноцид 20 года, и события 89-92 годов, 2008 год. Вот 18 марта исполнится 35 лет Эрецкой трагедии, Зарская трагедия, трагедия в Цинагаре. Вот эти случаи, конечно, у нас в нашей исторической памяти нашего народа И опираясь и смотря на нашу историю, говорить о совместном проживании я бы не стал, и, как я уже сказал, об этом речи нет и не может быть. Брифинджы рӕстӕджы ма министр фехъусын кодта, Мӕскуыйы паддзахадон ӕхсӕнадӕмон ахастыты институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ ацӕуынмӕ чи хъавы нӕ абитуриенттӕй, уыдонӕн ныридӕгӕн сӕ бон кӕй у сӕ документтӕ бадӕттын. Мы недавно получили письменное подтверждение из МГИМО относительно сроков и количества мест по разным направлениям. И мы это публично в информационное поле дали, чтобы граждане Южной Осетии, жители Южной Осетии имели возможность подать документы и принять участие в вступительных испытаниях. По количеству мест на бакалавриат МГИМО предоставляет до 7 мест, на магистратуру до 4 мест и аспирантура 2 места. Абитуриенттӕ сӕ гӕххӕттытӕ хъуамӕ бадӕттой дӕсӕм апрелмӕ. Фӕлварӕнтӕ куыд раздӕры азты, афтӕ ацы аз дӕр цӕудзысты онлайн хуызы. Отаты Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Хорз адӕймаг, хорз ахуыргӕнӕг, историк, йӕ хъуыддаджы дӕсны ӕмӕ йӕ бӕстӕйы ӕнувыд патриот. Ахӕмӕй баззайдзӕни стыр ахуыргонд Гаглойты Юрий, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уый 4 азы размӕ ахицӕн йӕ цардӕй, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕзныг зонадон бынтӕ ӕмӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн Ирыстоны зонад ӕмӕ ахуырады историйы. Гаглойты Юрий уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Бирӕ рӕстӕджы лӕууыд Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказзонынады кафедрӕйы сӕргъ. Чи йӕ зыдта йемӕ чи куыста ӕмӕ йӕ къухдариуӕгады чи ахуыр кодта, уыдон иууылдӕр зӕгъынц, уый ӕрмӕст ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд диссаджы ахуыргӕнӕг дӕр. Хъуылымбегты Роберт дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕрсӕй-фӕрсмӕ фӕкуыста ахуыргондимӕ. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый уыд арф зонындзинӕдты хицау. Йӕ куыст бӕрнонӕй чи ӕххӕст кодта ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтыл ӕнувыд чи уыд, ахӕм адӕймаг. Я счастлив, что мне довелось работать с таким корифеем отечественной науки, даже скажу, более общекавказской, общемировой науки, алановедом, мартоведом, прекрасным человеком, коммуникабельным человеком Юрий Сергеевич Гаглойт. Я знал его до того, как стал заниматься наукой, еще у нас общие родственники были, мне как-то однажды довелось побывать в его рабочем кабинете. Это мансарда в доме по улице, по проспекту Алана-Джиоева, это бывшая улица Ленина. Тогда был заворожен эта рабочая обстановка, обилием книг, такой камерностью, такой изолированностью именно рабочего места. Действительно было ощущение, тут творится наука. Хъуылымбегты Роберт куыд зӕгъы, афтӕмӕй Гаглойты Юрий йӕ куысты мидӕг уыд ӕцӕг дӕсны. Йӕ зӕрдӕ-иу цӕмӕдӕр куы фехсайдта, уӕд-иу йӕ куыстытыл ногӕй йӕ цӕст рахаста, архайдта, цӕмӕй цы аразы, уыдон уой ӕцӕг, бӕстон ӕмӕ апджын. Он также был музыкантом, тоже, наверное, помогал ему в познании. Потом уже началась его период жизни, занятия наукой. И в 1964 году он защищает диссертацию, это его основная работа, Алан и вопросы этногенеза осетин. Самое интересное, что защитил у него в 1964 году, в тот год, когда я сам родился. Йе мкусӕг ӕмӕ йӕ хӕлар Дзаттиаты Руслан зыдта Гаглойты Юрийы чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ бахъуыды кодта, куыд цӕрдӕг алыварсонӕй размӕдзыд ӕмӕ алцы базонын кӕй фӕнды, ахӕм лӕппуйӕ. В школе он был отличником, в комитете комсомола был. Ну и еще, что можно сказать, да. Он в шахматы рано начал играть, был шахматистом и был членом сборной не республика, а области, Юго-Осетинской области. Дзаттиаты Руслан йӕ мысинӕгты ӕрдзырдта стыр ахуыргондӕн ӕрмӕст йӕ профессионалон ӕнтыстытыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ удыгъӕдыл дӕр. Уыд уӕздан ӕмӕ адӕймагдзинад кӕмӕ ис, ахӕм, уарзта зарын ӕмӕ худӕг ныхӕстӕ кӕнын. Гаглойты Юрий амӕлӕты стыр уӕз ӕруагъта нӕ адӕмы зонад ӕмӕ ахуырадыл. Уый ахӕм стыр хайбавӕрд бахаста нӕ истори раиртасыны хъуыддагмӕ ӕмӕ йӕ ном цӕрдзӕн. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ирон эстрадон зарджытӕ ӕхцондзинад райсӕн ахӕм хорз фадат уыдзӕн нӕ республикӕйы районты цӕрджытӕн. Ансамбль «Мемориал» бацӕттӕ кодта хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ гастролон туры фӕлгӕтты артисттӕ аивадуарзджытӕн балӕвар кӕндзысты ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Уӕрӕхдӕрӕй науцхӕссӕг Джиоты Оксана ӕрмӕджы. 12 мартъийӕ райдайдзӕн паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал»-ы концертты цикл. Фыццаг концерт уагъд ӕрцӕудзӕн Дзауы поселочы. Программа нӕуӕгӕй нӕуӕгдӕр кӕнӕм, нӕуӕг зарджытӕ нӕм фӕзынын байдайы, стараться кӕнӕм, цӕмӕй зарджытӕ уой современныйтӕ, ис нӕм зарджытӕ, кӕдон раздӕр дӕр исполнять кодтой, ис нӕм широкий репертуар, военныйтӕ дӕр джи, лирика дӕр джи, патриотическийтӕ джи. В общем, я думаю, будет интересно. Равдыстыты программӕйы фехъусӕн уыдзӕн дыууын зарӕджы, зӕгъы ансамбль «Мемориал»-ы директор Харебаты Вадим. Нӕуӕг программӕ нӕм ис, рӕсугъд зарджытӕ нӕм ис, рӕсугъд зарӕггӕнджытӕ нӕм ис. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фыццагдӕр фыццаг концерт залы. Бӕстӕйы дарддӕр рекламӕмӕ хъусут. Мӕ алы ран дӕр фӕзынджын ӕвшы ныхас. Хуссар Ирыстоны паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал». Ацы туры фӕлгӕтты ансамбль ацӕудзӕн Знауыр, Ленингор, Къуайса ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕндӕр къуымтӕм. Цӕрджытӕм фадат уыдзӕн ирон эстрадон зарджытӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй йе сконды ис куыд адӕмон артисттӕ, афтӕ ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Ис нӕм солисттӕ, солисткӕтӕ Джиоты Диана, Лева Лана мӕ Алборова Влада. Уыдон нӕм сты нӕма, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фӕфылдӕр уыдзысты. Ансамблы репертуары уыдзӕн куыд зындгонд композицитӕ, афтӕ ног уацмыстӕ дӕр, банысан кодта Харебаты Вадим. Башыд, байхъусут мӕ, кӕрӕдзи фенӕм, кӕрӕдзи ласин кӕнӕм. Тем более мӕнӕ ацы программа у праздничный. Стӕм бардтытимӕ мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны паддзахадон эстрадон ансамблы номӕй арфӕ кӕнын Ирыстоны сылгоймӕгтӕн иуылдӕр амондджын ут, рӕсугъд стут, мӕ ноджы рӕсугъддӕр скӕнат Хуыцау. Ахӕм рӕсугъд ут, мӕ нӕлгоймӕгтӕ афтӕ шокы сыхъӕуы. Мӕ амондджын ут, мӕ уазартӕ сисин кӕной алхатт дӕр ӕфсӕрон стыр хсӕрон. Артистыты ныфс ис, ӕмӕ сӕ программӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты кӕй ныууадздзӕн ирд тӕлмӕнтӕ. Концерттӕ кӕм уагъд цӕудзысты ӕмӕ кӕд, уый тыххӕй информаци хъусын кӕндзысты уӕлӕмхас. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардуадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.